Shalom, mejuah-juah perpulungen Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu online, i bas channel YouTube GBKP Runggun Cibinong. Meriah ukurta banci ka kita jumpa i bas kesempatan enda. E maka, sope langa kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto, ertoto kita. Pujin si meganjang nai isehken kami man baNdu, Tuhan, kemalemen ate si la pernah terukuri kami, lalap iberekenNdu man kami anak-anakNdu. I bas kesempatan enda pe, Bapa, reh kami ngadap man baNdu guna mindo gegeh i bas kami ngaloken KataNdu, megiken KataNdu, gelah alu bage KataNdu e tersuan i bas pusuh kami, dingen banci ipakeken kami gelah tuhu-tuhu erguna KataNdu e. Kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ndengkehkenca, e maka alu bage ngerana Kam, bengketilah pusuh kami, Bapa. Enda me pertoton dingen pengarapen kami, i bas Kristus kami erlebuh. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Jesus Kristus, GBKP Runggun Cibinong, bage pe si naksiken channel YouTube GBKP Runggun Cibinong enda, jumpa ka kita i bas PJJ online enda. Jadi bahan PJJ-nta i bas kita ngorati Kata Dibata i bas kesempatan enda, ibuat i bas Mazmur 42 ayat 1 seh 6. Mazmur 42 ayat 1 seh 6, ogeken kami man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah, bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem. Bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin DibatanduI? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Terjeng jenda pengogen bahan PJJ-nta si ibuat ndai i bas Mazmur 42 ayat 1 seh 6. Perpulungen Tuhan, temanta sendah i bas minggu enda e me kap, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." Enda nina i jenda tedeh ate nandangi Tuhan bage pe ulih litbang, ulih litbang moderamen, ulih penelitian pengembangan moderamen, kerna uga ketedehen ateta ersembah, baik ngikuti kebaktin minggu, PJJ pe ras kegiatan-kegiatan gereja si debanna. Jadi, si ukal me manjar-anjar bahan PJJ-nta enda perpulungen ni Tuhan. Jadi, perpulungen ni Tuhan, Mazmur 42 ayat 1 seh 6 isuratken i bas pembuangen. Ertina nuriken uga ketedehen ate guna ersembah erkebaktin i bas rumah pertoton i Jerusalem. Enda isuratken i taneh pembuangen, sangat rindu sekali. Mejehe nina kene, mejehe datasen merincuhe. Bage ia bahasa Karo si enggo metua kal e. Jadi, si jadi penungkunen man banta perpulungen ni Tuhan, pernah nge kita kerina bergumul bagi bahan PJJ-nta enda, erkiteken ketedehen ateta, kerinduan hati kita, guna ersembah, guna erkebaktin i gereja, pernah nge kita bergumul soal si e? Tentu lit ka nge kita si ngatakenca bas pusuhta masing-masing, ya, nggo seh kel atena tedeh, nggo seh kel ate kami tedehna ku gereja, Pendeta. Enggo merincuh kal nge ku gereja ndai, Pendeta. Jumpa ras bapa si anu, radu ras rende, jumpa ras nande si anu, jumpa ras Permata enda, jumpa ras enda, ninta. Tapi perpulungen ni Tuhan, ertina i jenda bahwa uga kin kita ngertiken ketedehen ateta man Tuhan, adi ndai ikataken pemasmur, lit je kata tedeh bage pe lit je kata muas. Jadi, kai kin si muas e, kai kin si tuhuna, ise kin si tuhun ertedeh ate e? Perpulungen ni Tuhan. Jadi, e maka i bas Mazmur 42 ayat 1 seh 6, bahan PJJ-nta enda, la lit i je ikatakenna kerna kuakap-kuakap, la lit i je kerna pengakapna. Sabap e, adi Bicara bagenda me ndai enggo jumpa ras bapa si anu, bicara bagenda enggo jumpa ras nande si anu, bicara bagenda ndai enggo jumpa ras pertua enda, enggo jumpa ras enda, enggo jumpa ras si enda ninta. E kerinana masih di wilayah fisik. Kita ateta e mekap ertedah ate secara pertendin, muas i bas pertendin, muas guna nakan pertendin, ertedah ate man Dibata, perpulungen ni Tuhan. Jadi tidak berhubungan dengan fisik, la berhubungan ras kula. Adi bage denga e sebatas kulit. Kalau diibaratkan sebatas kulit, berarti burung pun bisa memakannya, mengambilnya. Adi sebatas kulit denga, kai contohna, nina. Kai contohna? Sebab perpulungen ni Tuhan, sanga kita tek, sewaktu kita percaya, kita memakai kata pengharapan, kita make kata erpengharapen, bukan kata optimis. Jadi, adi kalak si erkiniteken, ia terus erpengharapen i bas situasi si uga pana pe i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bagi ukur, sela bagi ukur, apai ka la bagi ukur, ia tetap erpengharapen man Tuhan Dibata. Bagi ukur, tah la bagi ukur, apai ka la bagi ukur gereja e, apai ka la bagi ukur kegeluhen e, ia tetap erpengharapen, la ceda fokus kinitekenna ersembah man Tuhan. Mau di gereja atau tidak di gereja, dia tetap punya kerinduan, tetap lit ketedehen atena, tetap muas ia nandangi kata Dibata e si mereken lau kegeluhen i bas tengah-tengah kegeluhenna, perpulungen ni Tuhan. Jadi kita pakai kata pengharapan. Orang beriman, kalak erkiniteken e, e me kalak si terus erpengharapen, menjaga pengharapannya kepada Tuhan. Njaga kerina pengarapenna e i bas ia erkiniteken man Tuhan. E maka nina, sikap kal Masmur enda. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata, nina. Seh kal bagesna kalimat si tulis pemasmur enda. Nina pusuhna metedeh nandangi Dibata, hati. Hatinya rindu akan Tuhan. Pusuhna metedeh nandangi Dibata. Engkai maka pusuh? Karena hati, erkiteken pusuh e me ingan tading Dibata, tempat Allah bersemayam, hati. Hati. E maka dakam pusuh ras enda, ras takal enda, otak lah ninta, e dakam, memorina tinggi kal. Bage ya, memorina, daya ingatnya itu tinggi. Daya ingatnya tinggi. E maka tempat Allah bersemayam. Jadi, mejehe e perpulungen ni Tuhan lebihen asa merincuh. Mejehe e lebihen asa merincuh. Datasen merincuh e bage, merincuh. Jadi, tedeh kal atena Dibata, la terbelasken atena tedeh e. La terbelaskenna. La terungkapkenna. Kelsehenna e nandangi Dibata, reh ku rumah pertoton, tedeh atena ersembah man Tuhan. Jadi perpulungen ni Tuhan, jadi penungkunen man banta. Apakah babah pemasmur e si muas man Dibata? Apakah hanya sekedar mulutnya saja yang haus kepada Allah? Ternyata kepeken tendina si muas, rohnya, hatinya yang haus, tendina si muas. La mbue kalak si meteh, tidak banyak orang tahu bahwa dia datang ke gereja. Reh ia ku gereja, apakah erkiteken ketedehen tendina, ntah kin erkiteken ketedehen kulana? Apakah karena kerinduan hatinya, kerinduan jiwanya, atau kerinduan fisiknya, kerinduan dagingnya? Apakah erkiteken si bage? Contohna, kai kin fisik, Pendeta? Contoh saja ya, contoh. Tedeh kal ateku man pertua Bapa Dipa, ninta. Ia enggo metedeh kal gelah banci radu ras rende, ninta. Si kerina hanya sebatas kulit yang enak dilihat secara tatapan mata. Karena mungkin Bapak Dipa ganteng, ngomong juga lembut, misal. Ya, karena mungkin ada teman kita yang enak bernyanyi, enak suaranya, seperti itu. Itu hanya sebatas kulit yang enak didengar secara telinga dan enak ditatap secara mata. Fisik kerina e lenga seh je perpulungen ni Tuhan, belum sampai di dalam hati. Gelah banci ibegiken cupingta, si ntabeh guna ibegiken cupingta, si ntabeh man tatapen matanta jine. Ibadah tidak seperti itu. La bage ibadah. Ibadah si payo, ibadah si benar si ipindo Dibata, erkiteken Dibata e me Roh, erkiteken Dibata e me Kesah ras kebenaran, e me intina i bas pertendinta. Karena Allah itu adalah Roh dan kebenaran, maka intinya, pusatnya adalah jiwa kita. Jiwa kita yang haus akan Tuhan, yang rindu akan Tuhan. Adi la bage si erdalan, tentu labo ndekah bertahan. La ndekah bertahan. La ndekah. Adi terjeng tabeh cuping, sikap man tatapen mata, ras sikap ngenca i bas sebatas kulit, sebatas fisik ngenca, la ndekah bertahan kata Dibata e, la ndekah bertahan kinitekenta e, e maka lalap nge enda kita rusur dakam, kai pe tambah salah tengah-tengah gereja enda. Kai pe tambah salah. La ndekah bertahan adi la bage. E maka seri me dungna kita bagi nonton pertunjuken kalak rende, show-show kalak rende. Tapi ibadah enda, ibadah ini masuk ke dalam hati. Bengket ku bas pusuh, ku bas pusuh ia ibadah e. Janah si ngelakokenca pe bas pusuhna nari, si ngelakoken ibadah e bas pusuhna nari, si ngelakoken kebaktin Minggu e, PJJ, PA e, ras kerina dahin-dahin gereja e, dari dalam hati, karena ibadah itu masuk ke dalam hatinya, perpulungen Tuhan. Enda perlu siperkermetken. Lenga mbages bagi perumpamaan Tuhan Jesus nina, metehndu. Lit si ndabuh bas taneh si erbatu-batu, lit si ndabuh bas taneh si kerah. Lit ka bage karakter kita kerina, taneh erbatu-batu, taneh si kerah. Tapi kepeken si seh kal jilena ndabuh i bas taneh subur, taneh si mehumur. Maksudna, enggo sieteh maka si harus tedeh e labo terjeng gelah ola buang-buang suntuk reh ku gereja, gelah ola buang-buang suntuk melayani Tuhan, gelah ola buang-buang suntuk ku PJJ, PA ras si debanna, gelah ola bage. Maksudna enggo sieteh maka si harus tedeh e labo terjeng gelah ula terbuang waktu i rumah, e maka reh kita ku gereja. Asangken suntuk rumah, rehlah ku gereja ninta. E maka ngeri kal. Adi jadi pelayan gereja, adi jadi aktivis gereja, adi jadi pengurus gereja kita terjeng gelah buang suntuk. Hati-hati. E maka rusur me ninta, asangken i rumah rehlah ku gereja. Asangken la lit si nggit ndahiken dahin e, aku sajalah ninta. Perlu kataken kami lebih tinggi pemahamenna ya, gelah lebih semangat kita. Mera-mera kari banci kam ngantusisa. Lebih meganjang ya. E maka mekuah me ate Dibatanta enda. Dibata e jadi bagin sisa-sisa. E maka kita pe ndatken sisa-sisa, karena kita hanya meluangkan waktu untuk Tuhan hanya supaya tidak buang suntuk. Gelah ola suntuk. Supaya ada yang bekerja. Gelah enggo litlah ninta. Aku sajalah ninta. E maka sangat kasihan sekali Allah kita. Tapi ternyata Allah itu adalah Allah yang besar. E maka kai komitmenta, adi bage kin ngenca perayakenta, bage ngenca datken kita sisa-sisa perpulungen ni Tuhan. Asa kai si bereken kita man Dibata, bage me si datken kita. Berapa banyak komitmen kita datang ke gereja, pelayanan, PJJ, PA ras si debanna, hanya itu yang kita dapat. Hanya itu yang kita dapat. Adi ateta, sap kai, adi ateta mpesenangken manusia, mendapatkan penghargaan manusia, ikataken Dibata me man banta bagenda. Kai si arapkenndu man bangku, enggo datndu arah manusia nari. E maka lanai pedah kam ngarap man bangku, nina. Tapi adi ateta ngarapken penghargaan i bas Dibata nari, berpengharapanlah kepada Allah. Berpengharapanlah kepada Allah dalam susah senang kehidupan kita sebagai warga gereja. Berpengharapanlah, mindo kepentarenlah kita man Tuhan Dibata. Mindo gegehlah kita man Tuhan Dibata, selaku kita anak-anak Tuhan si tetap setia man banta, man Dibata bagi ukurta, la bagi ukur kegeluhen enda. Sebab ibadah labo ingan show. Ibadah bukan tempat show. Enda kerinana guna pangan pertendinta kerina. Jiwa kita. E maka adi kita beribadah terjeng terkoneksi ku bas fisik, belum ke dalam hati, belum ke dalam jiwa, e maka labo erdalan ia alu mehuli. Lenga. Sebab enda kerina guna kemuliaan gelar Dibata, perpulungen ni Tuhan, untuk kemuliaan Tuhan. Semaka muas tendinta man Dibata. Kalau kita memang untuk mempermuliakan Tuhan, bukan untuk kuping kita, bukan untuk mata kita, aku enggo latih kal nge 6 wari erdahin. Sitik pe la bagi ukur khotbahna ndai, sitik pe la bagi ukur musikna ndai, sitik pe la bagi ukur multimediana ndai. Kalau kita punya kerinduan hati kepada Tuhan, Sama seperti rusa tadi, seri bagi rusa ndai, rusa yang haus akan air, bagi belkih mejehe si nda, si muas kal nandangi lau si maler, si mereken kemalemen ate nina, e maka lit tindakenna, lit upayana untuk terus fokus untuk mendapatkan air itu, karena pada saat itu suasananya adalah tanah yang gersang. Padang gurun, padang pasir, kerah i je, ndarami lau kin pe mesera, e maka iusahaken rusa e gelah banci ndarami lau untuk memuaskan dahaganya, karena dia tahu adalah sumber kehidupannya adalah air. E maka sieteh bahwa sumber kegeluhenta e maka Dibata, perpulungen ni Tuhan. E maka muas lalap tendinta man Dibata. Adi terjeng guna buang suntuk nge kita ndahi Dibata, bage ka me rejeki ras penyertaan Tuhan, pemeliharaan Tuhan man banta. Penemani Tuhan e bage ngenca. Adi terjeng buang suntuk. Jadi pahami, adi ketedehen ateta mulihken ku gereja erkiteken tedeh man teman sada perpulungen, labo salah e, tapi lenga bo mbages kita ngertiken kata Dibata enda. Lenga bo mbages. Tapi bagi belkih mejehelah kita. I ja tarap kemuasenta, i ja level kemuasenta gundari enda. Uga kemuasen pemasmur. Ogeken banci kerinenndu ya. Matius 15 ayat 21 seh 28. Lit i je siidah bas Matius 15 ayat 21 seh 28 e, lit i je siidah uga muasna sekalak diberu bangsa Kanaan man Tuhan. Lalap diberu e meseksek gelah isampati Tuhan Jesus min ia. Tapi itulak Tuhan ia. Seri mungkin bagi kita si lalap ertoto, tapi lenga jawab Tuhan, lalap lenga jawab Tuhan. Tapi diberu e, perpulungen ni Tuhan, la putus asa. Enda me si ikataken muas. Inilah orang yang haus, yang tidak pernah putus asa. Muasta seh asa i ja? Kehausan kita sampai di mana? Tarapnya sampai di mana? Seh kita fokus ndatken lau kegeluhen e, harusna je. Seh kita fokus ndatken lau kegeluhen e. Seri bagi kita muas ndarami Tuhan. Ketedehen ateta nandangi rumah pertoton. Ketedehen ateta guna bersekutu ersada, tuhu-tuhu la terbelasken. Janah la lit si banci ngambatisa, enda me si nisuraken Tuhan. Adi ogendu Matius 15 ayat 21 seh 28 ndai, mela lit piga-piga kali itulak Jesus ia, tapi meseksek, tetap igegehina. Erkiteken tek ia i je kin sumber e nina, tetap igegehina, tetap la putus pengarapenna, tetap tutus ia, tetap konsisten ia, tetap berkomitmen ia. Jadi perpulungen ni Tuhan, kai maka endingna, diberu bangsa Kanaan e ndatken kai bagi si nisuraken erkiteken nina Tuhan Jesus, "Kinitekenndu erbanca jadi bage, o nande," nina. Ertina perpulungen ni Tuhan, Allah melihat hati, Dibata ngidah pusuhta. Dibata ngidah uga kita konsisten alu kemuasenta dengan kehausan kita terhadap Dia, nandangi Dibata e. Uga serkona kita mindo penampat man baNa. Enda me pengertin muas. Muas tendinta man Tuhan. Muas tendinta man Tuhan, perpulungen ni Tuhan. Jadi, ertina da kam adi sinen bas kitab Amos, Amos 5 ayat 6, "Daramilah Tuhan maka kam nggeluh," nina. Sabap megati kita enda kam nggeluh pe kita enda bagi nanam mate. Karena kita tidak mencari Tuhan. Muas tendinta man Dibata si nggeluh. Jadi da kam Mazmur 42 ayat 1 seh 6 ndai bagi kata pembuka ndai enda, da kam konteks pembuangen. Tedeh ia kerina, erkiteken kalak Israel e da kam. Tek ia maka Dibata e tading i Jerusalem, i rumah pertoton nina. Mungkin lit ka nge perpulungen, lit ka nge kam perpulungen e ngataken, "Ya, la pedah erkebaktin lebe. La pedah erkebaktin i rumah. Sitimai saja ngadi pandemi enda, gelah erkebaktin ka kita i gereja," ninta. La banci bage perpulungen Tuhan. La banci bage. Dibata lit i bas rumahta kerina. E maka mari sipebelang. Gereja e sipebelang, rumah pertoton e sipebelang. Adi nina khotbah Pendeta Neni minggu ndai, rumah kita menjadi rumah sekolah, jadi kantor kita, jadi rumah ibadah juga. Erkiteken kulanta enda e me rumah pertoton. Rumah Tuhan ada dalam hati kita. Uga kita banci, adi bage da kam, adi bage denga pemahamenta, banci mate siban Dibata. Maksudna kai mate, Pandita? Ertina da kam, caranta nggeluh banci erbahan Dibata e mate. Bisa membuat Allah itu tidak punya kuasa. Dibata memang la mate, tapi caranta menghadapi situasi, caranta erkiniteken enda ncidahken maka Dibata enggo mate, lanai lit kuasana. Lanai lit kuasana karena kita tidak punya pengharapan. Erkiteken la kita fokus. Erkiteken enggo gua la gua kita, gua-gua je ninta. Jadi, caranta ngadapi pandemi enda ncidahken Dibata enggo mate. Caranta si la erpengarapen, caranta si putus asa ngidah maka lanai bo lit pengarapen, erbanca Dibata enggo mate lanai lit kuasana. Maksudna, lang Dibata labo mate. Cara kita menjalani kehidupan yang tidak punya pengharapan dalam hidup ini, yang masa bodoh, yang acuh tak acuh, yang gampang putus asa, membuat kita tidak mendapatkan kuasa Tuhan. Dibata nggeluh nai nari, gundari nari seh rasa lalap, Ia tetap nggeluh perpulungen Tuhan. Caranta menyikapi keadaan ras kegeluhen, erbanca Dibata e mate, la erkuasa. Itu maksudnya, ya. Lanai erkuasa Ia. Erkiteken engkai maka la erkuasa, engkai maka mate, Pandita? Lanai kita mejehe man baNa. Lanai kita tedeh man baNa. Lanai kita muas nandangi lau kegeluhen e i bas diri Tuhan Jesus. Lanai kita mejehe man baNa. Kita lebih mejehe man temanta asangken man Dibata. Kalak si rusur, enda perlu pergermetkenndu ya. Kalak si rusur ngasup nggeluh, aminna pe la ras Tuhan, janah ikatakenna bas pusuhna, "Melala nge ertangku, mbue senku, titelku pe sekel buena, jabatanku pe meganjang," nina. Kalak si bagenda iraguken ia mejehe nandangi Dibata. Kalak si pang, ertina kalak si bagenda ndai iraguken ia mejehe nandangi Dibata. Kalak si pang merluken, janah tuhu-tuhu ia tedeh ras muas man Dibata, e me si tuhu-tuhu pang ngataken, "Aku la ngasup nggeluh adi la ras Tuhan." Orang yang berani memerlukan dan benar-benar dia rindu dan haus kepada Allah ini adalah orang yang berani mengatakan, "Aku tidak mampu hidup tanpa Tuhan." E maka dua perbedaan karakter. Adi kalak si ngasup denga, melala denga senku, melala jabatenku, tinggi jabatenku, melala ertangku nina, e diraguken kemuasenna, bage pe ketedehen atena man Dibata. Tapi adi kalak si ngatakenca, "La aku ngasup nggeluh ras Tuhan," pasti dia akan selalu rindu kepada Tuhan, kepada firman Tuhan, kepada persekutuan-persekutuan. Nina Tuhan Jesus bas khotbah di bukit, pengajaren di atas uruk, Matius 5, Matius pasal 5 seh pasal 7 e ngerana soal khotbah di bukit. Ketuahen me kalak si muas dingen melihe nandangi kebenaren Kata Dibata, erkiteken ipuasken Dibata me ia. Muas ras melihenta e harus bagi diberu bangsa Kanaan ndai. Matius 5 ayat 21 seh 28 ndai. Kita harus tuhu-tuhu tek ras konsisten. Erkiteken Dibata ngena atena man kalak si setia ras konsisten bagi Tuhan Jesus. Sebab engkai, ulihna ntah pe buahna, man banta nge kari bage pe man kesusurenta. Man banta nge kari. Seh i ja nge belinna kesetianta ndarami Tuhan. Sanga sikataken kita muas, harusna lit tindaken. Kalau orang haus kan dia cari air. Harus lit tindaken. Kita harus ndeheri, harus mendekati mata air, harus ideheri mata lau e. Adi sikataken kita muas, kenca sinik saja kita, rasa lalap me kita muas. Dibata mereken pasu-pasuna, engkai maka isuruh Dibata kita ndahi Ia, ndeheri Ia, erkiteken Dibata mereken pasu-pasu si mbelin man kalak si tutus ndarami Ia. Enda me ia. E maka ikataken pemasmur seterusna, "Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu?" nina. Rusur kita nungkun bas pusuhta, "Ndigan aku banci mulihken erkebaktin jalan golf?" ninta. Mejehe kal kita mulihken ku gereja, bage me ninta rusur bas pusuhta enda. Apakah si e kerina guna Dibata? Kerna si e perlu kita hati-hati, perlu kita metenget ras megermet. Jadi igejapken pemasmur i jenda terusna, seterusna, "Getem pusuhku, adi kuinget paksa si enggo lepas." Perpulungen ni Tuhan, kai maksudna i jenda? Biasana siergai sada hal adi enggo sialami kebenen kerna sada hal. Kita akan menghargai suatu hal itu kalau kita sudah kehilangan hal yang penting itu. Lang sebelumna lo siakap penting e. Lang sebelumna lo siakap penting, erkiteken enggo, ih, latih kal nge. Ibadah i rumah pe, ibadah i rumah pe, la beluh pandita, kuota kin pe mesera nge nukursa pandita. Artinya, perpulungen Tuhan, jemaat Tuhan, ketika kita tidak sebelumnya, sebelum ada pandemi ini, kita tidak pernah fokus di kebaktian Minggu, tidak pernah fokus di PJJ, di PA, dan ketika ada corona, ketika ada COVID-19, kita akan terkejut. Karena kita tidak mampu belajar ibadah mandiri, tidak mampu menangkap pesan firman Tuhan dengan baik dan benar. E maka da kam sengget me kita. Biasanya kita akan menghargai suatu hal itu ketika dia itu sudah hilang dalam kehidupan kita. Bagi zaman gundari adalah, bagi situasi ndai. Ih, cuba min kucatat sanga ndai me kai nina pendeta ya. Pendeta Meliala me, ih, melala kal poin-poin penting adi bage da kam, labo kal gundah gulana, labo kal dahaga, labo kal bagenda aku ka segala macam. Hati-hati perpulungen Tuhan. Sebab meganti kita rusur ninta, rusur terjadi ya. Ia me serayan, jadi dahinna harus melayani. La pe sikataken bujur man bana, biakna nge ia harus ngalo-ngalo si guapana pe ninta. E maka biakna nge kami perpulungen enda harus ngaloken pelayanan. Ketika kita menghadapi dalam keadaan seperti ini, pendetandu, pertua diakenndu nggak bisa datang ke rumah karena situasi. Hati-hati. Kam pasti akan, is, bicara bagenda min sanga ndai ninta. Bicara tutus min ndai aku, e da kam. Ih, kualo-alo min ndai tiap kerehen pandita, tiap kerehen pertua diaken da kam. Ih, enggo terbuka kal nge rumahku enda, enggo dem kal kata Dibata bas rumahku enda, enggo ngasup aku mengimplementasiken pengajaren kata Dibata bas tengah-tengah kegeluhenku ninta. E maka orang akan menghargai itu ketika dia kehilangan. Nai da kam, melala kal nge da kam, polisikenna ka guru. Kenca gundari da kam, enggo latih akap nande, akap Moria-Moria kerina ngajari anakna da kam, ih, latih kepeken jadi guru enda me nina. Itulah, karena kita menghargai pada saat sudah kehilangan. Nggak bisa lagi guru datang, nggak bisa anak kita datang ke sekolah. Perawat juga seperti itu. Dokter juga seperti itu. Nai da kam, telu si diate penjaga kesehatanta. Erkiteken gundari da kam, ke rumah sakit pe enggo enda kita. Mbiar kita. Lalah kari kena, lalah kari bagenda, hati-hati. Seperti itu. Jadi perpulungen Tuhan, marenda labo siergai pe. E maka mejile ka nge pandemi enda, gelahna kita lalap ngergai kalak, seri bagi bahan PJJ enda. Mejehe. Mejehe kita man temanta, artina mejehe ka pe kita man Dibata, bage ia. Mejehe kita man perawat, mejehe kita man dokter, mejehe kita man serayan Tuhan, mejehe kita nandangi guru. Erkiteken kita kin pe banci botak takal te ngajari anakta, emosinta pe naik. Bage me emosi guru e ngajari anakta, saja tahan-tahanna bage me kira-kira. Jadi, getok guru e anakta da kam silaporken ka nge ku polisi da kam kari enggo latih nge siakap e bage. E maka, engkai maka ndele ateku nina pemasmur. Erkiteken pemasmur pe metedeh ia nandangi sentuhan kemanusiaan. Adi lit sentuhan kemanusiaan, tentu sigejapken ka nge sentuhen Dibata. Jadi pemasmur la terjeng ertedeh ate gelah banci radu ras erkebaktin i bas rumah pertoton, erkiteken tedeh atena man temanna sada perpulungen, la terjeng bage. Pemasmur tehna adi lit sentuhen ras teman sada perpulungen, i je pe lit sentuhen Dibata. Arusna bage me ia. Bage me ia pengarapenta reh ku gereja. Jumpa kita ras kalak e, jumpa kita ras Dibata. I bas kita berhubungen ras teman manusia, lit i je hubungenta ras Dibata, e maksud kami. Sebab kai? Sebab aspek ketuhanan, aspek kealahan, aspek Dibata lit i bas dirinta. Kita ini adalah tinepa Dibata. Roh Allah ada bersemayam dalam diri kita. I ja nari sieteh e, erkiteken kita muas, rindu kepada Allah dan rindu kepada teman kita. Bukan hanya rindu kepada teman, tidak rindu kepada Allah. Gitu dia. E maka erkiteken tendinta enda sikerajangen Dibata, semaka sada hal si harus ikataken kami bas PJJ enda e me, harus lit keteden ateta man Tuhan Dibata. Erkiteken aspek Dibata, unsur Dibata lit i bas dirinta, kita ersada ras Dibata. Itulah orang yang sudah tingkat tinggi imannya, pemahamannya akan Tuhan. Dia bersatu dengan Tuhannya, tidak lagi menjadi persoalan apa omongan orang dalam kehidupannya sehari-hari ketika dia menyembah kepada Tuhan. Makanya dia tidak kaget kalaupun gerejanya dipindahkan ke rumah, ibadahnya dipindahkan ke rumah, dia nggak kaget. Dia nggak mencari-cari alasan. Dia tetap rindu kepada Tuhan, "Di mana pun aku bisa bersembah. Kalaupun nanti aku balik ke gereja, aku pasti akan mengikuti protokol kesehatan dan bagaimana juga aku mengikuti disiplin ibadah di gereja." Sebab banci ka nge kari da kam, adi enggo mulih ku gereja pendeta, la kin lah kari da kam perpulungen e banci kari ia ngeme ibadah rumah saja ninta. Eda kam kalak si la tuhu-tuhu ngantusi kata Dibata enda bahan PJJ enda. Bage e kalak si ndarami alasen. La kin tena ku gereja, la kin tena ersembah, maka rumah saja pe kami nina. Tah tuhu tah lang ia erkebaktin i rumah ise metehsa. Tapi orang yang tahu akan bagaimana kekuatan Tuhan, uga kin nanamna muas e, uga kin nanamna tedeh e nina da kam, daramina rusur rumah pe da kam banna kebaktinna perpulungen Tuhan. Jadi perlu bagenda. Tidak mungkin tidak ada hubungan. E maka, la mungkin la lit hubungan, e maka pang kita ngataken, "Tedeh ateku kam, o Dibata." Aku da kam, erkiteken hubunganku ras Nora, maka adi la ku jumpa ras ia, ras Nora, tedeh ateku, karena dia istri saya. Seperti itu jugalah, kalau kam tidak kenal Tuhan, kalau kam tidak merasakan kasih setia Tuhan, kasih sayang Tuhan dalam hidupndu, nggak mungkin kam rindu sama dia. Logika sederhana ka e, bage ia. Ertina sok kenal, sok dekat kita. Ie, enggo tedeh kal ate kai segala macam, ih, enggo perlu kal kami ku gereja, kai segala macam, segala macam ninta. Dung si lanai idah-idah, menggep pe lanai, bage ia. Erkiteken lit hubungen, e maka itehna tedeh kal atena man Dibata. Karena ada hubungan, maka dia tahu rindu. Karena kita tahu bahwa suami kita jauh dengan kita, maka kita rindu. Anak-anak kita jauh dengan kita, kita rindu. Kita rindu. Seperti itulah dengan Tuhan. Adi sioge tulisen-tulisen Kitab Kidung Agung, ya. Dalam bahasa Karo, Kitab Ende-enden Salomo, i je teridah uga hubungen manusia ras Dibata si igejapkenna i bas pusuhna nari, dalam batinnya. Jadi banyak orang Kitab Kidung Agung itu terlalu erotis, Pendeta, terlalu seksual, terlalu sensualitas, bukan. Itulah gaya orang Yahudi, gaya orang Ibrani mengungkapkan perasaannya seperti itu. Ketedehen atena man temanna seri bagi mengungkapken ketedehen atena man Dibata nina. Jadi, e bas batin nari. Jadi perpulungen ni Tuhan, perlu ieteh kami bahwa hal-hal si bagenda harus ieteh kerinana gelah banci sikap. Maka terakhir, apakah kita enda kerina mejehe man Dibata ntah kin mejehe nandangi hal-hal doni? E maka adi tendinta lenga ibabai kata Dibata, adi pusuhta, jiwa kita belum dibawa oleh di firman Tuhan, sikapen nge siakap rusur megiken si sifatna menghibur kita. E maka, ntah enda nge ulih lit bang enda da kam, la mbue kalak ku gereja nina, ntah bage nge denga kuakap ya, manggang-manggang min maka nterem, bage. Retreat min da kam, adi 100 kalak si retreat ntah 30 kalak enda, 30 kalak ngenca si tutus megi kata Dibata. Bage-bage kuakap enca, gendang-gendang bage. Aku pe, artinya itulah mungkin pergumulan kita untuk mencari format gereja yang benar ya, cara wajah gereja yang benar itu bagaimana. Artinya perpulungen ni Tuhan perlu jadi penengkunen. Teneng nge kam, tenang nge kita kerina ngadapi masa depan anakta. Adi kita pe la muas bage pe la metedeh nandangi kata Dibata, tenang nge kam. Sebab guna reh ndahi Dibata perlu tenang. Tapi kita enggak kita suruh anak kita datang kepada Tuhan. Artina, teklah kita, ibereken Dibata man banta kerinana erpalasken seh i ja bagesna ketedehen ateta, seh i ja gegehna kita konsisten, i bas kita la erbosan-bosan, la erleja-leja guna ndeheri Dibata. E maka perlu kita jadi kalak konsisten, amin pe pertotonta la ijawab Tuhan, amin pe gereja la bagi ukurta. Kita perlu menjadi orang konsisten. Kita perlu menjadi orang berkomitmen, rindu akan Tuhan. Rindu akan Tuhan mengalahkan kerinduan dari apapun dalam kehidupan ini. Konsistenlah kita bagi Elisabet, si tetap ertoto ngarapken anak ku tengah-tengah jabuna. E maka ijawab Tuhan pertotonna, tubuh me Johanes Peridiken, Johanes Pembaptis. Konsistenlah. Konsistenlah kita bagi Elisabet, si lalap reh ku rumah pertoton, guna ertoto, mindo man Tuhan. La erleja-leja, enda me si ikataken muas ndai. Seh maka muas si bagenda la banci idatken janah la banci berhubungen ras muas secara fisik, secara kula. La banci, la banci hubungken e. Tapi muas enda bakal ipenuhi adi kita reh kempak lau kegeluhen e me Jesus Kristus. Kempak lau kegeluhen si la erkeri-kerin, Jesus Kristus. Kita la mewarisken man kesusurenta deposito si seh kal buena. Si iwarisken kita e me tendina muas man Dibata. Hatinya, jiwanya haus kepada Allah yang hidup. Kemuasen anak-anakta nandangi kata Dibata e si pentingna. Ketedehen ate anak-anakta e nandangi Dibata e si pentingna. Harus lalap sipeturah man anak-anakta, gelah ia ertedeh ate man Dibata. Bagi anak-anak si mbaru tubuh, nina bas 1 Petrus 2 ayat 1 seh 5. Ertedeh ate nandangi susu si la lit campurna. E maka, tiap erpagi-pagi wari Minggu lalap ikatakenna man banta. "Ku gereja ateku nande. Mau ke gereja, Ma, mau ke gereja, Pa," nina. "Mau jumpa sama teman, Ma, mau jumpa sama teman, Pa," nina. E maka sijawablah, "Iya, anakku, ke gereja kita, anakku. Iya, anakku, kita ke gereja, jumpa sama temanndu, tapi lebih terutama, anakku, jumpa sama Tuhan Yesus." E perlu tekankenndu. "Iya, anakku, ke gereja kita, anakku, jumpa sama temanndu, tapi yang utama jumpa sama Tuhan, anakku." E perlu tekankenndu. Kita harus ngajarken man anakta maka la lit sada pe waktu i bas kegeluhen anak-anak e si banci pulah arah campur tangan Dibata. Seh maka ola siakap kita beluh jadi orang tua. Amin pe bayak kita, ntah doni enda kita si empuna. Ola siakap beluh. Harus siajarken man anakta, kegeluhen enda Tuhan ngaturkenca. Dibata si nggeluh, si njagai kita kerina, si nggenepi kerinana, e perlu siajarken. Seh maka kita tuhu-tuhu ipake jadi sira ras terang. E maka perlu jadi penungkunen, apakah enggo sibentuk jabunta jadi bagin kinirajan Dibata? Jadi arah kegeluhenta, adi enggo terjawab e, arah kegeluhenta siberitaken kebenaran kata Dibata, maka la lit alasen kalak la reh ku gereja. Kalau orang yang tahu bahwa Tuhan itu adalah sumber hidupnya, dia akan selalu rindu dan haus akan Tuhan itu sendiri. Enda me kata Dibata si banci memotivasi kita kerinana, gelah alu bage teruslah kita bersemangat guna ndahi Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, tuhu-tuhu luar biasa. Pasu-pasu gelah banci ipakeken kami, gelah tuhu-tuhu lalap kami muas, tedeh ate kami man baNdu. Erkiteken tuhu-tuhu kin lit hubungen si mbages ras Kam, o Tuhan. Bujur Bapa, pengasup kami ndalankenca gelah tuhu-tuhu banci kami ncidahken kiniteken kami. I bas Kristus kami erlebuh. Amin.